niko nyayo iyo mwarimu komese turakomeye mwarimu lawo na nyoko ziko taramu ariko ari muno mama rero uko ari umu abantu kuburana nako rero wamushatse sura mubura ukuntu tubaye turaturarika gusura n'abantu bari kurega n'abamuno baturanire nabo bavuze isi yashaka bavuze muza dusohoka bandanganye ndajaya natwe se nyine gaturi mu rugo sanja undi wanyu asinzira nyabira isinzira ngenda nyanzi bari basumye bajanye na nyina basinze bagiye gusura abagwayi niba bagiye kureba sinzi kirere muhitse yagiye ndabizi nzamona agasohoka burya kagira ngo nonoga aragaruka nonoga amazi yabaye imisi iminsi biratazi imisi uko se turabikora yewe nimbaga isi ya polisi bagafata abantu basigaye bafata noneho kuragira ngo noneho ndapfuye ese uku turashika igihe ki twashitse uku naho turashitse naha muhungu wacu turashitse ayiwe we noneho wasambutse rimwe ukanyira kigura ku ayiwe we reka wasambutse ngaho bahamagare baze badukingure baraje kuragira sanga ndahari nakabiro kabaye twashitse ko ndamatitira twashitse umugongo wasambutse wose kumuganira kugira n'ukuri faranga tuzoyatangiye ariko na bari mu twuma unakomeye kwamubwira gushitana ndamutsa ndagukubisha rwari ari gukumbuye muzicara hariya urakumbuye waraseze ugiye sinchakana hariya uzi urandakare uze uvuye maze ndamutse urubane kugira amakuru angenze tubona kubera muzi sawa ntabwo ubuze ku makuru musaza ubanabujya na uvuyesha jewe nari natawanyitse nyine umuntu ubona ko kituzambaza ngo nari natawanyitse nyine tuzera none utangije ntaza vuba ubwo ati wari unambwira ngo umuntu bakwibera ibiryo iyo warindi bazateka sinari nyine ni imisozi se boroge gusenga oya ni kuri muzehe ariko muzehe usubiza gute unayiziga ngo bayagufasha bana ahandi bazafata bazaba isuku maze kumbwira mwana bazafata izifata ngaho bazagenda ati bamfatanyije ati barabafata sawa umunsi bagufasha uzayara saza none bamutwaye kumubwira ahubwo nari naharega n'umushitsi none umushitsi uvuye tumubwira amakuru n'umushitsi nyine zanye n'isi se inarimaze bagiye kurunda abantu mubaye hafi sereja oya yeno kuri ni umugabo nyine asanzwe mu bitaro utameze neza yabuze yaja uramuzi no oya uramwibwira je simuzi n'umusaza sinese nomenya abasaza se umusaza ahubwo mbaye kuri telefone mpamagarisha umuntu yaje muri washize musaza karikaze umwijima ayayekana se ngaga aho uvuze ngo mukuye he mukugira ajya ku bitaro sinzi yaje arakubwira amakuru wenyine kamuwaya uhagaze hanze arahanga tari kure reka mubwira uze karibu mu nzu ni karibu n'akabiro kabaye dore n'inkweto zananiye noneho gukuramo zakunaniye zamaze nabira zana inkoni
Nkone. Reka mbanze nyicarire umuhungu. Murahoda. Amakuru n'amahoro. N'amahoro. murakomeye. Turakomeye. Icara mu Amakuru ni meza. Aragwaye turapfa turashira. Aragwaye imigongo yamikunduka. None uyu munsi ikwama numva wasambutse wose wasambutse. Akabeho kabaye. Nari ngize nk'igihe cy'amanyagwaya. Amezi abiri neza nari nyamaze. Narinda ahantu mu bitaro sinzi iyo ese bahita guteda. Sinzi iyo yakuye iyo hirya. Ariko nukuri iyo tagira bahati ngo mbone uyu muhungu wawe. Oya nari mpasize ubuzima. Nukuri kose sinokubwira. Ubwo arasukunderangize. Njyenyine. Ubwo ari wenyine. Njyenyine pi. Tamundi muntu. Ntubatse ntabana. Oya nukuri sindashaka. Ndurasha. Ntabwo ndashaka. Kandi usarire ndakuze ku butaka. Naratinze. None uwari wenyine. Nari ndi njyenyine pi. Ntabundi muntu tawe nukuri kose ndi njyenyine. Bagwaye imiti semuze. Imiti ari umuhungu uriyo w'umuganga. Yewe sinokubwira wogira ngo ni mayimani neza. Nukuri kose pi. Usibye gusa kwirirwa nyanditse hasi. Nta kindi kintu. Nta miti pipi. Ntacyo. Bakisha ganti cyo bakabanga. Yatwa tubaye kabamwe. Suko kose se babaye bose nyine. Ayo yewe mwa. Ndebera ku giti hariya ni kuruguture. Ni kuruguture. Ngamurebesha murebera. Igiti kirabona amatwi. Oya ipfa kukizana. Kukizo kivuga Ipfa kukizana. Ndureka turazana igituro cyose. Igiti ni hanga. Igiti kirabona amatwi. Oya kizane. Cyumva se. Nuko se yapfuye kera. Bakakubwira ko bazakubwira ko ubwaye. Nukuri kose ni umugongo. Ukuzoa muri umugongo gusa. Ndi kwama ndibwa umugongo neza kama mburu kongira. No kwicara ukunguku biri mu kungora kunamuka sinokubwira igihe kunamuka. Oya barashize n'imisi kuragira ngo ndigiye muhungu wa. Muze wa ubongo. Ese bakwita ndeye. Jewe. Nitwa Sema. Witwa Sema. Musaza arashaje. Amwitaga Semukiza. Bamwitaga Semukiza. Ari muto ya mubiro. Uze Yego muhungu wa. kuboneka kirakumena amatwi ariko kirebukeya. Yo usanye gitoya cyane. Wewe koresha ko ngabo muzi. Koresha ko. Ndacumva. Uya ngiri wowe. Ni gicaga ya mazana gasongo. Oya ni gato. Oya gasongo niko kamugira neza. Ndagakubamo kabiri. Ndacumva se. Wasikira ubumva. Kuragira se ngo ndacyaruhanumva. Amatwi yo kwambwira ngo bayavuniye n'ibindi bintu. N'uburwayi bwarimo gusaza n'undi. Ubugwayi bwararenze. Kabisa. Pole. Ese ajya ngo mwebwe timuzamukiraga hasi. Ndakira nkaba ndibagiwe. Takibazo. Njyewe gaperukaga bijya by'iwacu. Iwacu ntacyo byari bitwaye gucira hasi. Barakopa narime. Asabira akanwa karimo kwamakarura ukambwira ngo harimo umubirizi neza. Nukuri kose ukwambwira ngo umubirizi bashyizemo n'ubusaza. Ese uyu mwana n'uwawe n'umukobwa wawe? Uyu nguyu n'umwana w'umuturanyi. N'umwana w'umuturanyi. Turakukubaho. Batuye hano. Tuye mu
Ese nyoko arahari? Ngama ngo igazana. Nyakabisa. Kwa rumaze iminsi urwaye. Ayi wewe. Sinurwa nkubwira no kuri mwana wawe. Ni jewe ubyimenyera njyewe. Nukuri kose naragwaye ndapfata shira. Sinkiriho pipi. Narapfuye ukuri kumbona sindiho. Sinje uriho nukuri kose. N'ubugwaye. Namangwara. Uwo muganga ari mukwamanyishisha inzara. Sinurwa nkubwira nukuri kose. Muzehe utarafite umuntu bari kwitaye. Ta muntu nukuri kose. Abinyonga azama akora kubimureba gusa. Murahoma. Mwiriwe ma. Nibakinge akabeho kabaye. Kabeho kabaye kenshi. Uyu niwe muturanye. Uyu niwe mugore muturanye wawe. Turanyanga. Niwe tukanye. Ese umugore wawe ko ntaramubona ari he? Uyu ahise njantu bagiye. Aragiye kuramukanya. Sinzi nimba umugore yamajana n'umukobwa wiwe. Ubu yakubashije kwa. Nibwo bagisohoka. Oya baraza kugaruka. Baraza koza. Bakweza amazi n'ubugenzi. Oya sino yikoza muri yimbeho. Nukuri bandeke njyame gucyo. Sino sinshobora. Sinshobora. Oya nukuri. Bamese bajurinda uyu mwana nyibwire. Niko mama witwa nde? N'abaturanyi bawe. Ni wowe mama w'uwo mwana. Umukobwa waje ngo yofura. Niwe mfura. Usanire mwenda no gusa. Musaza nakoresha. Muzehe. So wamenya akazina k'uwo mwana wiwe. Uwo mukobwa wiwe. Usanire ntaranyigira akosa amazina y'abana ndayafata. Oya sinoruhanya afata. Niba araye ibifaransi. Ntabwo nyamenya nuko nari ikinyamurenge. None ngo witwa nde mama? Nyirabizunga. Oya nafite izina ryiza Nyirabizunga. Ni amazina y'iwacu. Niko kwiza muzamwita abana amazina y'iwacu. Iwacu nukuri. None muze woga. Oya ye nukuri sinoga. Oya. Hano ndi wokuryama. Ndi urujyamo toze muze. Nukuri kose sinoruha mbemerera niyo mugira gute. Niyo mugira gute imbeho mfite. Bandeke nukuri. Bandeke. Banyihorere kabisa imbeho mfite ni nyinshi. Oya nukuri. Oya reka bandeke. Noja kugwa muri iryo dushe niba ari dushe. Najya korerwamo nukuri. Oya ni n'umugoroba wabaye. Akisima kabaye. Ejo kuzuzo. Ejo nzoga mu gitondo. None wambye ngo mwari mutuye? Mutuye mu bijombo. Mu bijombo niho hamwe n'iwacu. Wasangaga muzehe. Oya muzehe wamuvuze ndamumenya. Namumenye nukuri. Wewe neza nakubonye. Iyo ntaje kwigira nabi nari kukubyara. Iyo ntaje kwigira nabi nari kukubyara kabisa. Kabisa n'ubuze. Wari umuzi cyane. Yarashaje. Nono ndi kwama numva isesemi kirami turuka mu nda. Kirami va iyo mu bihaha neza kama numva irazamukanye. Nukuri kose ndi kwama numva akeneye gukomeza gucira. None ga ngo hano timuzamucira munsi. Oya reka ndeke gukomeza kubajariba. Sohoke hanze. Uyata uba kucaza wazi. Yewe mwana ndebera kuri cya giti mpagurukireho. Ndebera cya giti mpagurukireho. Uranga ndampagurutsa yewe da. Ayewe ndapfuye muhungu wanje we. Ndapfuye nukuri.
Fukumega hanze ga utariya ngo ijoro rize kuba. Oya ye ni mibu yabaye. Mibu yabaye. Ariko inayo yazaza. Uyu amukuje. Rero tukaracira hasi afite akavuyo. Zabimenye bazi ngo turacyari kwama Ukira abana we ufite ikibazo n'ukuri. Ikibazo cy'ubusaza. Mzee, umusaza n'uyu mushitsi n'uyu. N'uyu nakubwiye kandi yango yanakumenya. Sasa sindirazamenya. Kira akamenya umusaza. Yakumenya kabisa. Umuntu utazi iwawe. Ta n'umugore umwe nakujya umugabo umwe nakujya ntanga. Barakora umusaza uzakora muzo. Kwa mvuga ushira gusa. Uziko yambwiye. Saza bahanga. Nono sinzi kunumva. Ngogo. Ariko urana batakibazo. Ngogo. Yambwiye ngo warashaka ngo ni kuko gusa waye bakeneye. Mawe akeneye ingoko. Ingoko. Ndumva n'ukuri kw'Imana. Aha muri no mushasha ahangaha bamugurira inkoko. Ayo yazanye no. Ingoko Uganda umusore mere hari igisusi. Iki? Nawe igisusi.